Anhte ahkying ten du sai hte maren, dai ni na nawku daw jau ai jahkawng lamang hpe, Kawa na matu myit masin hpe hkyen lajang ga, shawng nnan e jalu ga hti nga nngai. 96 lang na shakawn kungdawn 1 kaw na 2. Yehowa hpe mahkawn ga nnan hte mahkawn mu, aga ting Yehowa hpe mahkawn mangoi mu, Yehowa hpe mahkawn mangoi mu, shi a mying hpe sha-a mu, shi a hkye hkrang la ai lam hpe lani hte lani hkai dan mu. Nung naw tsa let, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn shasang sa wa ga. 105 lang na shakawn kungdawn kaji 6 hta tsun da ai, nsoi nsa rawng ai yawng hte gaw, Yehowa hpe shakawn kungdawn nga mu law, nga hte maren anhte ni mung yawng hta Karai Kasang a chyeju ni hpe sawn yu let, Karai Kasang hpe kabu gara mahkawn shakawn shasang sa wa ga. Nhtoi ga baw hte anhte Sara Ma Jaw Lung Manaw hku na mungga shalai ya na hkyen re. Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re, dai ni chyoi pra ban sa ai laban nhtoi shani hta e, kamsham ai hpung masha ni hte rau sha rai nna, Karai Kasang a man e nawku daw jau sit shang lu ai hta, Karai Kasang a mungga hte rau, anhte kalang bai jawm woi myit na ahkying ten, htawn tsun lu na ahkying ten hpe lu la ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re law, ya. Dai ni anhte yawng ni magam bungli galaw sha ai ni hkrai re ai, i, grai pu ba ai, grai kyin ai kaw na, ndai laban shani du shaloi gaw, i, anhte a ahkying ten hpe e, Karai Kasang hpe ndai zawn na jaw let, Karai a man e anhte sit shang ai lam gaw, i, Karai Kasang a man e manam pyaw ai hkungga rai na sai, ngu na mung kam ai hku re ai, i. Dai ni ngai rau sha woi myit na matu mungga ga baw hpe lata da ai gaw, chyeju hte lit ngu ai hku re ai, i. Ya, ndai shata man 10 du wa hte gaw, i, grai ma kasi pyaw wa sai, i, kasi pyaw hta sha n-ga, i, makau grup yin gaw yu dat yang mu ya. Ndai ya, anhte mu taw ai byin pu, ndai ni chyawm ai run wa rai timung, hpun nkau mi gaw nsam mi galai wa ai, i, ngai gaw grai tsawm dum ai, grai ra ai maten rai nga ai, i. Dai shaloi ndai hpun nsam ni ndai hkala cheng wa i, ahtoi awa yawng ni galai wa ai, nkau gaw hkyeng hkyeng ni galai wa ai, shaloi myit hta grai pyaw na i, dai hpe yu na i, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai i, o, Karai Kasang a hpan da ai lam wa i, Karai Kasang hkyen lajang ya ai lam mahkra wa i, anhte shinggyim masha ni a matu myit pyaw na i, grai kabu na, chyeju shakawn na lam ni rai nga ai, ngu na myit hta dai hku hkam sha ai. Rai timung, n kamsham ai ni hku na i, Karai Kasang hpe n chye kashu sha na hku nga gaw i, ya ndai hpun ni, ndai ni gaw seng ang ai ni hkai da ai, tu shatut da ai, shatsawm da ai i, aten du jang shi alak prut wa ai, sit tsawm taw ai ngu jang i, ya na zawn, aten du ai hte hkala bai cheng na i, bai run hkrat mat wa ai, ndai gaw i, tabawa i, natural, shi galoi mabyin taw lam ni she re ai majaw, hpa mau shara ma n nga ai, kadai mi hpe alak mi rai nna i, chyeju dum shakawn na lam n nga ai, nga na shanhte myit hta rai na re ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni na matu bai ra gaw, lam shagu i, chyeju dum shakawn na lam hkrai rai nga ai i, o, ndai zawn e tu tsawm na matu i, Karai Kasang hpan da ai, ndai jan nbung marang ni hpe shi hkam la ra ai i, ga sau hpe atsawm hkru hkru rai na shi chyu la ra ai, ndai majaw, Karai Kasang a galaw da ai hkyen lajang da ya ai lata hta i, ndai zawn na tu tsawm wa ai i, kaba wa ai, ngu na anhte Karai Kasang hpe chye kashu kasha ni gaw chyeju shakawn na, chyeju dum ai i. Dai yang Karai Kasang gaw ndai shinggyim masha ni hpe i, grai rai na hkum tsup kup hkra re ai mungkan hpe hpan lajang tawn da ya ai i. Hpa ra rawng ai n nga hkra re ai, hkum tsup tsup rai na mungkan hpe hpan da ya ngut ai hpang she i, shinggyim masha rai nga ai Adam yan Ewa hpe Eden sun ngu ai shara kaw e shara jaw ai ngu hpe mung chye lu nga ai re ai. Dai re majaw i, masha langai nga pra na matu ra nga ai lam mahkra hpe Karai Kasang gaw jahkum tsup nna shaman da ya ai, jaw da ya nga ai re ai. Rai yang, i, ndai zawn e, chyeju shakawn na lam ni nga nga ni le, n chye shakawn ai ni gaw, nanhte gaw hkum hkam la mu i, Karai Kasang hpe n chye re majaw, nanhte Karai Kasang hpan da ai lamu kau hkum kabye i, Karai Kasang hpan da ai ndai jan shata ni hpe hkum akyu jashawn i, ngu na ndai nbung ni hpe ma hkum marawk, ngu na hkum pat da lam n nga ai i. Ga shadawn tsun ga nga yang, kashu kasha sali wunli gaw Karai Kasang jaw ai re ai. Nanhte Karai Kasang hpe n chye ai, Karai Kasang hpe n kamsham ai ni gaw, kashu kasha n mai lu ai, ma n mai lu ai, ngu na Karai Kasang gaw dai zawn na hkum pat da ai lam i, garan ginhka da ai lam n nga ai i, mahkra hpe rap shara na, shinggyim masha mahkra hpe shi tsawra ai i, shi hpan tawn hpan da ai lam i, masha mahkra mai hkam la na matu, hkam sha na matu shi gaw jaw da ya nga ai, dai chyeju ni hpe shi tawn da ya ai. Rai timung, i, mahkra hpe Karai Kasang gaw tsun ga nga, general love, i, yibu ya chyichin ngu ai, mahkra hpe rap shara na tawn da ya, tsawra ai. Rai timung, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw yawng bai n re ai, i. Karai Kasang hpe kamsham ai ni, shi hpe Kawa ngu na shaga taw ai ni sha, shi a kashu kasha ni rai nga ga ai. Ndai kashu kasha ni kaw pyi naw gaw, shi grai na sharawng awng ai, myit dik ai kasha ni gaw bai shau ai, i. yawng bai n re ai. Shi hpe kamsham ai kashu kasha ni mahkra, ngai gaw myit dik ai wa re, ndai gaw ngai sharawng awng dik ai wa re ngu na, shagau hkrum ai, masat hkrum ai gaw nau bai n nga ai, ye. Ndai zawn e masat hkrum ai, shagau hkrum ai Chyum laika kaw gaw lawm ai, i, ga shadawn Dawi a asak hkrung lam hpe yu ga, i. Dawi hpe gaw Karai Kasang grai na shi shakawn ai, bai na shi sharawng awng ai, shi a kasha re ai, nga na mung tsun da hpe mu da lu ai. Dai shaloi, Dawi a asak hkrung lam hpe bai myit yu shaloi gaw, shi gaw grai na Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai wa re ai. Dai mung tsun yang, shi Dawi mung shut ga ai le, re ai, i, shi kalang gaw shut ga. Ngu na shi galoi ma n shut sai, i. Galoi mung Karai Kasang hpe e hpyi nem ai, shakawn kungdawn chye ai asak hkrung lam hta shi hkawm sa ai, ngu hpe mu da lu ai. Dai majaw, ndai shi gade ram chye shakawn ai ngu gaw, ya shakawn kungdawn anhte galoi mung hti nga ai, i, daw kaba 150 ting kaw na shi 70 jan e hpe shi ka ai. Shi hku na, Karai Kasang hpe e chyeju shakawn ai lam hpe ka shagawp da ai lam rai nga ai. Ndai hpe yu shaloi gaw, Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang hpe galoi mung chyeju dum shakawn ai, shi yak hkak ai, jam jau ai ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ai, ye. Ngai lai wa sai ten hta, si ai hkaraw a shingnyit hta hkawm sa nga ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang ngai hpe hkye la wa re, chyeju jaw wa re, dai majaw, matut na ya ngai hpe naw woi awn na re, chyeju jaw ya na re, ngu hpe shi kamsham ai. Dai majaw, galoi mung ahkying aten shagu hta e shi Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai wa re ai, ngu hpe mu mada lu ai, ye. Dai majaw Karai Kasang gaw grai na myit dik ai shi hpe, shi a kashu kasha matu mara ni hpe chyeju jaw ya, i, hkawhkam aya hpe shi a matu mara ni kaw na n dawm la ai, ngu hpe mu mada lu re ai, i. Dai ni, Karai Kasang a kashu kasha ni sha, i, Karai Kasang hpe chyeju shakawn dum chye ai, ngu maka kumla hpe shapraw ai, i. Karai Kasang hpan da lam law law nga hta na, i, ga shadawn tsun ga nga du sat ni, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam shanhte n galaw ai, i. Grai anhte dai ni ndai zawn lu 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 sha ai, ngam mu ngam mai ai, i, hpawng de lu ai, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ga, nga na, du sat ni a lak e, la dan e galaw lam n nga ai, i. Dai majaw, anhte langai hkrai hta e, Karai Kasang hpe chyeju n chye shakawn ai, chyeju n chye dum ai, ngu shaloi gaw, hpa baw de mai bung wa ai i, ngu hpe anhte myit la shara nga ai, i. Hpa ya ndai gaw grai tam ai hku na, grai law hku na rai yang, ya dinghkrai, anhte langai hkrai, dai ni ndai zawn na asak hkrung nga ahkying ten hta mung, ye, Karai Kasang a chyeju ni law law rai nga ga ai, ye. Bai nhtang sumru yu dat yu shaloi, Karai Kasang a chyeju ni hpe hti n ma ai, tsun n dang ai, ye. Grau na anhte amyu sha ni e, mala la matsan sharen re rai timung, grai a mungga hku na, dai ni anhte ndai zawn na rawt jat galu kaba wa ai, tsawm htap ai, myu tai wa lu ai, ye. Htani htana asak ngu hpe anhte hkam la lu ai, Karai Kasang hpe kamsham lu ai ngu gaw, kaba dik ai chyeju ni anhte lu nga ga ai re ai, ye. Ngu nna dinghkrai hta, anhte langai hkrai asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw mahkra hpe e, n bung ai chyeju ni hpe jaw da ya ai, shaman da ya ai, ngu hpe mu da lu ai. Ye, chyeju n bung ai, hkam la lu nga ai ndai chyeju ni hpe e, anhte gara hku na, ye, akyu jashawn na, jai lang na, ngu ma, grai ahkyak nga ai re, ye. Hkam la lu ai ndai chyeju ni hpe, anhte n mai makoi da ai, ye. Madu Yesu ndai ga shadawn tsun ai shaloi, shi a ndai shangun ma ni hpe, Madu gaw, ye, gumhpraw joi manga, langai hpe joi hkawng, langai hpe joi mi jaw shaloi, joi mi lu wa gaw, ga gaw htum koi da ai, ye. Madu bai san ai shaloi, oh, nang gaw grai machyi, Madu she re ai. Ndai joi mi sha hpe gaw ngai mat mat na tsang na, ma mat na tsang na, i ga gaw htum koi da maw, nang hku bai na hpe ap ai. Tsun ai shaloi gaw, ye, anhte myit yu sha kau gaw myit tsun ai le, ye, chyeju ni hpe hkam la lu ai shakawn na matu, ngai gaw shi zawn zawn rai nna, law law chyeju n hkam la lu nga ai gaw, ye, ngai hpe mung shi zawn zawn rai nna shaman ya yang gaw, ngai ma lu shakawn na sha re, ngai ma chyeju lu dum ai, ya ngai na gaw kachyi mi sha, ndai ram sha rai yang gaw, ngai gara hku na lu shakawn na wa, shanhte na ram gara hku lu galaw na wa, lu sak jaw na wa, nga na, jahpai ai lam ni, myit ai lam ni hpe nga ai, ngu hpe mung mu mada lu hku re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni, anhte langai hkrai hpe e jaw da ai chyeju kumhpa n bung ai, ndai n bung ai chyeju kumhpa ni hpe, anhte kaning re myit dasa, i, myit masa hte e, jai lang hkam nga ga ai kun, ngu dai gaw ahkyak madung rai nga hku re ai, ye. Dai ni rai, ye, 2 Hkawhkam, 2 Hkawhkam daw kaba 6 hte daw kaba 7 a lapran na mabyin langai hpe e ngai tsun mayu hku re ai, ye. 2 Hkawhkam daw kaba 6, kaji 24 kaw na hpang na, ye. 24, ndai gaw e, 24 kaw hpang dat ai hte e. Dai hpang, Suri hkawhkam Benhadad gaw shi a luksuk ni nlang shaga jahpawng la nhtawm, Samari mare hpe wang tawn da mu ai, nga ndai na hpang wa. Suri hkawhkam e, ya na gaw Siria mung na hkawhkam, Siria amyu sha ni a hkawhkam Benhadad ngu ai wa gaw, shi a hpyen hpung ni hpe e rau sha rai nna ndai Samari mare hpe wang da ai da. Israela hkawhkam ndai Shawlumon shi si mat ai hpang e, Shawlumon a kasha Yehoboam ngu ai aten hta, ndai wa up hkang ai ahkying aten hta, Israela mungdan gaw lahkawng brang rai mat sai e. Ndai dingdung maga de gaw Israel mung e, ngut nna dingda de gaw Yuda mung nga na lahkawng myit mat sai. Dingdung de gaw ndai myu lakung 10, npu de e dingda de gaw Yuda mung hta myu lakung hkawng nga na ndai hku garam mat wa shaloi, Yuda mung na myu daw ngu na e, mare kaba gaw Jerusalem, rai nna ndai dingdung de Israel mung a myu ngu na gaw e, shan na mare kaba ngu na gaw Samari rai nga. Ya ndai Samari mare ngu ai gaw e, Suri hpyen hpung ni wang shamlup da ai e, shanhte mare hpe wang da shaloi gaw, ndai Samari mare kata kaw nga ai amyu sha ni gaw grai na shanhte jam jau nga ma ai da. Grau na shanhte hpa baw jam jau ai i ngu shaloi gaw, lu sha kadawn mat ai e. Lu na sha na n nga mat ai, mari sha na mung n nga mat ai. Ndai shinggan kaw na bai i shang na i, masha ni wa dut jaw na, lam hpe mung pat kau sai, pat kau hkrum ai re majaw e, hpa ma n mai galaw ma na, lusha grai kadawn yak nga ai da. Ndai mung ya, ndai gaw dai hpung du wa shaloi e, ngai shawng nnan gaw ndai suba hkan hkan yu shaloi, lusha grai law ai e, ndai Japan ga gaw ndai myu ngai kaw sha pyi naw gaw, suba ngu grai hti ndang ram law ai. Rai ndai lusha ni gaw prat tup ma chye gaw n shadu e, ndai ram law gaw Japan ni e. Gaw lu dut nga ma ku, ngai ga ga lam de, ndai dazit gaw, gara kung ni mi galaw kun, ndai dazit gaw, gade ram wa myat nga ma kun, gaw mi lu dut nga ma ai kun, ngu na ngai na kadai majoi mi hkan matsan dum hkawm ai de. Yi e, ndai ram law rai wa, ngai na ga, ndai Japan gaw da mungkan na ndai expire byin ai malu masha hpe kabai dik ai gaw, Japan ni re da, na she, lusha ndai sha ngang hpe e, kabai dik ai shama de gaw Miwa ni re nga na da ai, re kun ni kun n chye ai. Ade, ndai lusha ni grai law na nga taw she ngai gaw, ndai galoi ma chye wa bang ai n shadu ai. Ade, ngai dai hpung byin wa na shaloi shana alam jaw sai ni, gra hku gra hku rai ra nga sadi jaw shaloi gaw, suba wa na malu masha ni akrin krin ai ma mat ai shaloi ngai gaw bai sa ni, mau ni ngai hka sa na na lahkawng ya, sa kau ai. Hka, yi dan bung nga ma da, dai sha, i, grau di na i, ya grau bai sa mari la, mai na i, ngu na hkan da mai shaloi, hka bu ni ma pyet ma dai, n nga ma dai. Dai shaloi yu shaloi gaw, i, taw ndaram law ai lusha ni, ma wa gaw shi re hka, ngu na bai myit lu ai ye. Tsun nga, dai gaw, anhte wa langai ya hkawng ya, asaw ya i, gra hku bai shang na, gra hku bai galaw ya na, ngu ladat shan ai gaw nga na re. Ya ndai Samari mare gaw ran gaw, rai na lusha yak na, hpa gra hku na mung n mai byin mat wa shaloi, ndai mungga gaw yu shaloi gaw, lawze baw langai ba gumhpraw lap matsat jaw ra ai da, lap matsat nga grai hpu ga re da, nkau chyum hpyen sara ni tsun na, dai ni na hku nga sen wa i, kanoi sen sanit matsat ram jaw ra, madang re hku rai nga, dai ram jaw ra rai nga, lawze baw gaw hpa n kap ai di, n ra rai na nga, hpa shan n lawm na rai nga, ndai zawn e ba, ndai ram hpu na mari jaw sha ra ai, mari sha ra ai hkying dan hta grai na jam jau nga ai shaloi, lani mi ndai hkawhkam gaw shi ndai mare gaw, myu gaw i, kayin hkawm ai rai na re, dai shaloi kanu num langai gaw mu ai i, hkawhkam wa i, naw karum la rit, hkawhkam gaw, hpa baw karum ra na i, ya dai ni ndai zawn e yak ai lam gaw, Karai Kasang sha n galaw yang, Karai Kasang sha n karum yang, ngai hkawhkam wa mung karum na atsam n nga ai, nga na tsun ai. Hpa baw byin ai rai sai tsun yu lu kataw nga shaloi gaw i, dai ni gaw i, shanhte a kasha hpe shadu sha na ale re ai i, dai wa i, mani gaw nye kasha hpe sha ngut sai. Ya dai ni shanhte a kasha hpe sha na ale re shaloi, shanhte a kasha hpe makoi da ai, dai majaw, ndai zawn e n tara ai lam ni byin ai, ngu na tsun ai ga. Tsun ai shaloi gaw, oh, ma ni, kashu kasha ni hpe shadu sha ra madang byin ai ngu gaw, grai na lusha hta e, kaji ram yak ai ngu hpe anhte lu shingran ai i. Jahkrung hpe san sha gaw n rai na re. Tsun mayu gaw, lusha grai kadawn mat ai shaloi, ma ni gaw lusha pyet mat ai ni, n lusha, n lu sha shaloi gaw, hkam kaja na mare lam amyu myu majaw n nga mat ai shaloi, dai hpe bai i galai na shadu sha hkat sa mai, tinang kasha hpe tinang n shadu sha gwi mu she n rai nga na. Dai kaw na shanhte gaw cheng na shadu sha, galai sha hkat ai. Dai lam hpe hkawhkam wa na shaloi, grai na myit n pyaw ai de, kajawng ai de byin mat na i, ya, nye ndai shara gaw ndai ram madang byin wa sai i, nga shaloi shi gaw, myihtoi Elisha hpe dum dat ai da. Elisha gaw ndai aten hta, ndai Samari mare ndai hta e, Karai Kasang a matsun ga hpe e htawn tsun taw wa re ai, e, Karai Kasang a amu hpe galaw taw wa re, dai ni nang wa sara hpu sara laza, sara lazup daw hkawng e galaw taw ai, dai zawn na re hku rai nga. Dai shaloi, shi gaw Elisha hpe myit dum dat ai i, oh, ya myihtoi Elisha gaw sa na i, kyu hpyi shangun na re, rai nna Karai Kasang hpe shaga shangun na re, Karai Kasang kaw na gara hku mi shaga wa na mi re i, sa san shangun na, Karai Kasang hte e ga shaga shangun na re i, shi gaw naw, san yu ga, shi hpe bungli galaw shangun na re, ngu na shi myit dum ai, n re ai i. Shi kalang ta ndai zawn e mabyin na shaloi, kalang ta Elisha hpe pawt ai. Tsun ga nga, dai ni na hku masa hku yu nga, Elisha ngu ai ndawa hpa galaw taw ai i, bungli n galaw wa re, di kang law galaw hku i. Anhte ndaram yak hkak taw ai ten hta, shi Karai Kasang hte ga n shaga, akyu n hpyi sa mai i. Ha, TKBC ndai zawn byin taw sara, zawn mungga zawn n sharin ya sa mai, akyu n hpyi sa mai, dai majaw ndai hku re wa sa mai, tsun ga nga yang i, anhte jaw n myit ai le, n tsun ai le, timung ya ndai hkawhkam wa gaw tsun ai i, Elisha ra ai i, bungli n galaw majaw, dai ni ndai zawn, anhte amyu sha ni ndai zawn, yak taw ai sai rai, dai majaw, ndai wa hpe gaw sat kau ra ai. Sat kau na matu shi myit mat wa ai, ndai hpe yu shaloi i, lai wa sai ahkying ten hta e Karai Kasang tsun ai ga hpe e htawn tsun ya ai, htawn tsun ai a majaw, shanhte amyu sha ni e hpyen kaw na lawt wa ai ten mung nga na sai, ban na, rai nna jam jau ai ten mung, kaw na lawt ai ten mung nga na sai, i, kaya hkrum na zawn re kaw na lawt ai ten mung nga na sai, i, Elisha hpe Karai Kasang jai lang na, shanhte hpe e kabu shangun ai lam ni mung nga na sai, rai timung ndai lam ni hpe malap kau na i, ya shanhte ndai zawn na yak nga ahkying ten hta, kalang ta mara shagun na i, sat kau na ngu madang de, hkawhkam wa myit wa ai, galaw wa ai ngu hpe mungga lu hku re ai i. Dai shaloi hkawhkam wa i, shi shagun wa hpe, kasa hpe dat na, sat na matu galaw sai, dai Elisha chye sai. Ngai hpe sat na matu sa wa sai, dai majaw shi hpe hkum shang shangun jang, oh, chyinghka lam gaw na hkum pat da mu, nga na, shi gaw Karai Kasang a ga hpe bai htawn tsun ai ga. Hpawt ni ndai ten hta, ye, muk pyaw mam, ye, hpai mi hta e, gumhpraw lap mi, muk shadung jik mi hta e, ya na dang mi hta e, lap mi, dut garan ya na, lusha na ten du na re ai. Na hkawhkam hpe wa tsun su, ngu na tsun dat ai shaloi, ndai kasa wa e, hkawhkam wa masha wa gaw, Sibri na wa tsun su le, dai hpe e, n kam ai, n kam ai hta n-ga shi gaw, hpa baw naw tsun shi i ngu shaloi gaw, hpa na mai byin na wa, ye, ndai ram yak hkak nga ahkying ten hta, ya nang tsun ai hku, dai ni hpe jik mi hta she lap mi, muk pyaw mam hpai mi hta she lap mi ngu gaw, gara hku ma n mai byin ai, i. Karai Kasang na lamu hku wat hku hpaw da ting mi naw gaw n mai byin ai. Tsun nga nga, ndai sumsing hku, hku wat ndai chyinghka hpaw da ting mi, hku hpaw da ting mi naw Karai Kasang jahkrat ya na n re, n mai byin ai, nga na. Agoi asan e, hplawng pyawng ai, Karai Kasang a htawn bai tsun shangun ai, zani na tsun nga nga mungga hpe e, mai byin ai, grau na mai byin na, dai mungga gaw moi na le, moi ten gaw rai na re, dai ni na ten hta gaw atsawm myit yu, rai rai na ndai facts de hkrak hkrak rai na i, madi madun ai rai she kam ai i, dai zawn re ten hta, nau dai hku ni tsun taw yang gaw, n mai byin ai i. Nkau gaw bai tsun ai, ndai Karai Kasang a mungga ngu gaw, anhte hpe grai na apaw kau shangun ai i, anya kau shangun ai, grai hkyip mi shangun ai i, wora hku n mai sha ai, ndai hku she sha ra, wora de n mai sa, ndai hku galaw ra ai i, gara hku tsun shaga ra, dai hku gaw n mai shaga, ngu na, grai na gyit hkang shangun ai zawn zawn e byin ai i, dai majaw, mungga hpe gaw, dai ni na prat hta e, dai na prat dep taw san da da, mungga hpe dai ram hkan ai ngu gaw, masha mana ni she a ngawk ni she re ai i, myit galu kaba na matu tsun da, myit galu ai ngu gaw, hkrat sum lang a npaw hte re gaw, nga na i, n re ai hku na tsun na nga ai i. Ga Shakawn Kungdawn daw kaba 14 kaji 1 hta, masha mana angawk wa Karai Kasang n nga ai, nga na myit ai, nga tsun ai i. Ya ndai zawn myit ai tsun ai ni ngu gaw, Karai Kasang hpe n chye ai ni ngu tinang masha mana ni re ai, ngu hpe mu mada lu ai, i. Ya ndai Karai Kasang a tsun shangun ai ga hpe e, hkawhkam wa masha gaw agoi asan nna tsun ai, i. Mu yang she kam ai, Karai Kasang hkyen lajang tawn da ya na chyeju ngu ni hpe e, yukti n nga yang, i, atsawm hpyin ai je n nga ai, i, tsun ga nga yang gaw, nang n kam ai, ndai n mai byin ai re, nga na myit hta rawng ai ni, i, ndai hkawhkam wa masha zawn re ni, kalang na anhte wuhpung hpawng na, anhte grai hkrai myit masin hta byin chye ai, ye. Ndai Myen hku na tsun nga yang, ယုံကြည်ခြင်းဆိုတာ မြင်ရတဲ့ပေါ်မှာ အခြေပြုတာ မဟုတ်ဘူး nga ye. Mu lu ai hpe e, anhte jahku n re, n mu lu hpe myit mada let kamsham ai ngu hpe makam masham ngu tsun ai hku rai nga ai re ai, ye. Ya ndai zawn hkawhkam wa masha gaw, i, agoi asan tsun na shi re shaloi gaw, myihtoi Elisha wa Karai Kasang a masha wa tsun ai, e, nang dai hku tsun ai, dai majaw, n kam ai, dai majaw, na myi hte mu timung, nang n lu sha na ndai, nga na tsun ai hpe shi tut sha sai hku, hkrum sha sai hku re ai. Dai shaloi tsun nga nga yang gaw, shi n kam ai majaw, ya, ndai myi shawng kaw bak ai na myi n taw taw rai timung, du dep na aten hta Karai Kasang hkyen lajang tawn ya na re ai ngu, chyeju kumhpa hpe n kam ai, n kam ai hta n-ga agoi asan tsun ai, dai a majaw, hkam la lu na chyeju gaw, Karai Kasang bai tawn ya da ai chyeju gaw shi hte n seng masai, ngu hpe mung mungda lu hku re ai, ye. Rai yang, shanhte shi gaw dai hku n kam na dai hku tsun ai ngu saga, rai yang, mare chyinghka kaw e manggang byin ai masha marai mali, shanhte a lam hpe bai chyum e tsun dan mayu ai. Shanhte bai rai yang gaw, ye, ya ndai Samari mare kata de shanhte gaw n mai shang ai, manggang byin ai re majaw, mare kata de n mai shang ai, wuhpung hpawng de n mai kanawn ai. Shanhte bai gaw masat na ai shara kaw nga ra ai, ye, masha de shanhte kanawn ai lam n mai nga, shanhte bai masat shabat, awu asin, ya na hku nga, tingza tinlaw masha ni, ye, hku na shanhte hpe kabai da hkrum ai ni rai ma ai. Dai shaloi shanhte gaw, kabai da ngu hta e laksan nna tawn da ya ai hkrum ai ni, ye, shanhte gaw lusha grai yak taw ai. Hka mare de shang na, mare kata de mung jingmawng jinghkang malu sha ma ni hpa sat sha ra madang bai rai tsun ga nga yang, ya shanhte ndai kaw mung lusha grai kadawn na yak taw ai, ye, dai majaw, dung la let si ra na i, n rai sai, dai majaw, anhte hpe wang shagrup da nga ndai Suri hpyen hpung de anhte shang saga, shang di na, malu masha lama ma lusha lusha katam sha saga, sa saga, ye. Lusha malusha, lusha na ndai Suri hpyen hpung ni sat yang gaw sat kau ga, ndai kaw e ngat na si taw na malai gaw, kaw sat si timung maren sha re ai, dai majaw sa saga nna, shanhte sa mat wa ai. Sa mat wa shaloi gaw Karai Kasang hkyen lajang da ya lam i, Suri hpyen hpung ni marai langai mung n nga a ta? Dai shaloi manggang byin ai masha marai mali gaw mau sai i, gaw, ya kadai mung n nga i, ginsum langai kaw shang lusha ni hpe la, zing da, sha la, hkru hkru, grai pyaw i. Suri hpyen hpung ni bai rai yang gaw ye, ndai manggang byin ai masha marai mali sha sa wa ai hpe wa, nsen hpe shanhte gara hku na i ngu shaloi gaw, o, ya ndai Israela hkawhkam wa gaw ye, Egutu mung, ndai Hiti mung, ndai Kana hkawhkam ni hpe shaga n-gun jahpring la, hpyen n-gun dat nna, anhte hpe gasat na matu sa wa sai. Dai hku na a majaw shanhte kalang ta i hprawng dum da mat wa ai. Tang wa tap kyet ai ni, dai ni na hku nga sa, gai anhte tat sawng saga hpang e, rai majaw nanhte lusha ni re, bai hpai na gai, yawng ni tan si tin ni tawk le, woi, raw, raw, nga na e, bai nhtang mat wa lam n re, kadai kadai chye hku na dimbran hprawng mat wa re majaw, lusha ni mung chyawm tawn kau da ra ai. Karai Kasang hkyen lajang ya lam, ndai manggang byin ai ni gaw, gai dai hpe awa chye i gai myit pyaw sai gaw, u, ngat ai n gai na sai rai nga gaw, ahkru rai sha na shanhte gai myit pyaw shaloi, oh, Samari mare kaw nga ai masha ni hpe shanhte dum ma ai da. Ndai manggang byin ai masha ni gaw shanhte a asak hkrung lam hpe bai myit ya yu shaloi gaw, ye, matsan sharin ni masha rai nga, ape hkan lu dan za ye, grai rai na, gara hku na myit kaji ra ai masha ni shanhte hpe kadai n kaw, masha langai gaw shanhte hpe n kanawn ai, ye. Shanhte makau hku, uhpung hpaw, oh, makau hku masha lai hkrup wa jang, shanhte gaw magam da ni re majaw, ye. Shanhte hpe n chye ni, shanhte a makau hku lai wa shaloi, shanhte gaw, "Unclean, unclean," ye, "N san seng ai ni rai ga ai, n san seng ai ni rai ga ai," ngu na shanhte dagu marawn ra. Nang dai hku marawn n tsun di na, n chye masha gaw, nang hpe manggang byin ai masha hpe sa hkra hkrup ai, ye, lam ye, nawng hkrup ai zawn zawn, ni hpe hkra hkrup jang, nang n marawn ai majaw, nang hpa na ngai gaw n san seng ai wa re, nang n marawn ai majaw, nga na shi hpe mara shagun ma ai, mara lu ai hku na shi hpe tsun ma ai da. Tsun nga nga yang, grai na shanhte gaw matsan sharin ni masha ni rai nga ai. Dai shaloi, shanhte myit na di, oh, anhte ndai zawn na i, atsam dat, si n hkrit nna ndai zawn e, Suri hpyen hpung de shang na anhte ndai zawn malu masha lu da ai, u, Karai Kasang a chyeju, anhte de ging dan na she Karai Kasang jaw da ai, ye. Samari mare kaw nga ai masha ni, hpa ning galaw gaw, dai hpe wa anhte ndai zawn, si n hkrit na shakut da ai hpe wa, wa bai tsun dan ra na i, ndai lusha ni bai shanhte bai garan ya ra na i? Dai re n taya i, grai n rap ra. Shanhte hpe anhte majoi kabai da, anhte hpe masha hku pyi n sawn ai rai ma, dai majaw, katut sha mu ga, madat sha mu ga, ya anhte jaw dai ni, Karai Kasang chyeju ndai zawn re, lu hkam la sai, nga na, shan na myit hta n myit ai, i, anhte jaw myit ya myit ai, i, shanhte manggang myit ai masha ni n myit ai. Kalang ta, i, ndai lam hpe, anhte, wa tsun na saga, marai n ngai hpang wa tsun na, i, n re ai, hpa dai, nhtoi htoi na, de naw la la ga, n re ai, ya jang, dai na jang wa tsun ga, dai na jang n wa tsun yang, anhte ari hpri lu na, tsun mayu gaw, dai na jang ndai kaja ai magam bungli re hpe, anhte galaw dat ai shaloi she, anhte chyeju matut na lu na, i, mara n lu na ga ai, nga na tsun ai hpe yu shaloi gaw, shanhte gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai shu sha ni rai nga ma ai, ngu hpe mung, mu mada lu ai hku re ai, ye. Yaku daw kaba 4 kaji 17 hta e, kaja ai amu chye nga ni le ni, chye galaw ni le n galaw gaw yubak kap ai, nga na tsun da hpe mung, mu mada lu ai, ye. Dai shaloi ndai manggang byin ai ni gaw kalang ta dai shana jang e, shanhte wa tsun dan ma ai da. Wa tsun dan ai shaloi gaw hkawhkam wa na, hkawhkam wa na she nau nau pyi n kam ai na law, ndai Suri hpyen hpung ni akoi htu taw kun, anhte lusha grai ngat taw sai re ai majaw, i, lusha hpe dagu shadam da, dai shaloi, anhte numsha ni gaw ngat taw sai grai na rai nga, sa gru sa htim sha shaloi, shanhte gaw kalang ta, shinggan kaw na makoi taw na bai i, shanhte hpe bai rim la wa na hku, na ni hpe ni hku ting kau na rai na, dai majaw, nau n mai kam ai nga na, kinyu naw dat shangun ai, kinyu dat na sa yu shanawng, kaja na rai nga, hpa n nga ma dai i, lusha ni sha sumhpung jawng taw hpe mu shaloi gaw, shanhte yawng la wa di na, myihtoi Elisha tsun ai hku, kaja nan dai jahpawt aten hta e, i, mukyaw manghpai mi hta lap mi, shadung jik mi hta e lap mi ngu ai, dut garan ya hpe hkam la lu ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai shaloi mi na, Elisha htawn tsun ai hpe, n gawn n sawn, agoi asan galaw ai, tsun nga mungga hpe e, n kam yang n kam zim ngu, ra tsun ndai tsun jahpyak ai i. Shi gaw, shi hpe hkawhkam wa gaw, chyinghka lam sin da shangun ai. Chyinghka lam hpaw dat e, ndai Samari mare masha ni gaw, lusha lu sai da, ndai hku, ndai hku dut jaw taw sai da, garan ya taw sai da, ma chyawm gaw, kalang ta htim pru wa rai na, rai na, i, dai majaw, ndai chyinghka lam gaw sin da shangun ai hkawhkam wa masha hpe kabye sat kau ma ai da. Dai shaloi shi ngu wa ngu dat ai li, lusha sa na ndai chyeju ni wa, rai timung shi hte n seng mat ai, shi a matu n rai mat ai. Tsun mayu ga, dai ni, Karai Kasang hkyen lajang tawn da ya na, n mu lu shi ai chyeju ni nga ai, ngu ai, n kam ai hta n-ga, n gawn n sawn ai galaw ai a marang e, shi ndai chyeju ni hpe shi mu taw timung, shi hte n seng mat ai, shi n hkam la lu mat ai, ngu hpe, dai gaw sharin la lu hku re ai, nga mai ni gaw, kabu gara hkam la lu lam ni nga ai. Rai yang, dai ni, ndai manggang byin ai masha ni gaw, masha wuhpung wuhpawng kaw na, hpa na, manu n shadan hkrum ai ni, matsat shabat ai ni, shanhte rai nga ma ai. Rai timung, aten nhtoi ladaw ang ai shaloi, Karai Kasang shanhte hpe jai lang ai, shanhte hkam la lu ai chyeju ni hpe bai garan na matu, htawn tsun na matu, Karai Kasang jai lang ahkying ten hta e, myit masa jaw jaw de shanhte jai lang hkam ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, hpa n re, anya chyalu re masha ni rai timung, dai ni Chyum laika hta e shanhte a lam hpe ka da na, anhte dai ni di gaw shanhte a lam hpe tsun let sharin la nga ga ai, sharai la nga ga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte Karai Kasang hpe chyeju jaw da ai, Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw da ai lam ni law law rai nga, langai langai n bung ai. Dai ni anhte nawku hpung hta rai timung, Karai Kasang gaw langai langai hpe jai lang ai lam n bung ai. Ngai gaw kawngni lawban re ai majaw, nawku hpung gaw rai timung, ngai hpung sha mai galaw ai, dai hku n re ai. Nang shana kawngni lawban mi rai rai, kaning rai, drama kaba mi rai rai ga, nawku jawng gaw Karai Kasang nang hpe jai lang ai gaw, gara hku atsam jaw da ai kun, gara hku ladat hku na nang hpe jai lang nga ai kun, ngu ni nga ai. Dai shaloi gaw, tinang hpe jaw da ai atsam, Karai Kasang jai lang ai hta, htap htup manu hku na ang ai shara gaw, anhte gaw, ndai chyeju ni hpe anhte bai jai lang hkam ra ai, daw jau ra ai, ngu hpe mung, sharin la lu nga ga ai re law, ndai lam mung anhte a matu ahkyak nga ga ai re ai. Dai re majaw, nang ngai anhte langai a hku na masha wa myit pyaw u ga, akyu lu la u ga, anhte dai a matu myit ai shakut ra nga hku re ai. Dai ni, tsun mayu hta e, lai wa sai ahkying aten hta e, Karai Kasang jaw ya ai, shaman ya ai chyeju ni hpe anhte galoi mung bai nhtang sumru yu na, anhte chyeju shakawn nga ga. Ya matut dai ni anhte ndai present e, ndai ahkying aten hta anhte hkam la lu nga ai chyeju ni hpe e, dum shakawn let, matut na Karai Kasang ra sharawng ai, anhte jai lang hkam nga ga. Nang hpe jaw da ai, ngai hpe jaw da ai chyeju ni hpe nang jai lang hkam ai rai yang, jai lang hkam ai masha hpe Karai Kasang bai htawt ap kau na re ai. Dai re majaw, jaw da ai chyeju lit gaw hpa baw re ai, ngai gaw chyi yang, ngai hpa mi n chye gaw, dai majaw rai nga, dai re hku rai gaw, shang lawm myit law, ra law, ra, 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 dai chye tsun ai. Ndai lam ni gaw, ndai hku rai mai jaw ai. Nang hpe Karai Kasang kaning de atsam jaw ta, Karai Kasang hte chye le. Dai majaw, shang lawm shangun ai, daw jau shangun ai, shaloi anhte myit masa jaw jaw de anhte jai lang hkam ga, i, chyeju ni bai bai n tat kau u ga, i, matut na, du dep na, hkying ten hta Karai Kasang anhte a matu hkyen lajang tawn da ya ai chyeju kumhpa ni hpe e myit mada kamsham let, anhte chyeju dum shakawn let, galoi mung sak hkrung nga ga, i, tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang anhte langai hkrai hpe jaw da ya ai chyeju n bung ai re ai. Dai chyeju ni hpe anhte, Karai Kasang a man e kaja du ai hku na, jai lang hkam na lit anhte lu nga ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.